lu nih, hujan ngopi. Ya John, dari mana aja lu? Gua mau kemana-mana, gua mau dari rumah. Lu yang kagak kelihatan, mana aja lu, Nen? Iya John, gue sekarang tinggal di Kerawang. Gue lagi tani padi. Pantes lu, tambah bulu. Main di Kerawang lu ya sekarang. Ya bersih aja lu John. Ini juga buluk. Sialan lu, pakai ngatain gua lu, baru ketemu udah mau ngajakin gua ribut lu. Ini bingung John, main ente John. Nggak ada rubah-rubahnya ente. Bawaannya galak mulu lu John sama orang. Ya lu aja pakai ngatain gua hitam, kurang ajar banget lu. John, John, lu nggak ada kangennya sama gue. Ya kangen gua sama lu, Nen. Pas banget lu ada di Depok. Nen, gua lagi ada problem nih, Nen. Giliran ada masalah, ngomong lu sama gue. Tadi galak sama gue. Ya ilah, masih itu bae lu bahas, Nen. Ini, Nen, bener, Nen. Gua problemnya parah banget, Nen. Gua sekarang udah, maaf ya, kecolek pantat bini gue udah keluar kalau gua pengen begitu, Nen. Masa sih, John? Gua aja masih kuat 2 rit. Itu dia, Nen. Yang gua mau, bisa kuat 2 rit, Nen. Payah lu, John. Lagu doang lu kayak preman. Baru kesenggol pantat bini aja, udah keluar lu. Ya, bikin gua kesel aja lu. Ke toko jamu aja sono. Ke toko jamu? Emang badan gua pada pegel. Ngapa bego amat sih, John? Maksud lu, Nen? Lu bilang ke toko jamunya. Kang, gua minta jamu yang kuat 2 rit. Gua harus ngomong gitu, Nen, ke tukang jamunya. Iya, dia juga udah paham, John. Ya, Nen, gua ke tukang jamu dulu ya. Ya, udah dong, sono. Jono, baru ketemu, nanyanya nggak gagah-gagah baik. Lama amat sih, Rek. Gue mesen teh bukan dibikinin udah. Bang Roy mesen teh. Kayaknya kali duduk doang. Bener-bener rumah Red. Kan gue udah bilang dari tadi gue mesen teh. Manis apa pahit, Bang Roy? Pahit aja, Red. Tapi gelas kecil aja, Red. Ini Bang Roy. Bentar dulu ya, Red. Gue beli rokok dulu. Bentar. Bang jamunya udah paham banget. Cuma gue bilang yang kuat 2 rit, Kang, langsung dikasih ini. Mesti gue seduh sekarang nih, kata tukang jamunya. Minimal diseduh setengah jam mau main. Kalau gue seduh dulu mah ketahuan bini gue, malu gue. Nih gue seduh di warung steady WA. Dalam tidur baru. Kalau ngantuk mah tutup warung. Apa sih, John? Gue minta tolong seduhin jamu gua. Jamu apa sih ini, John? Jamu pegelinu, udah seduhin lah. Banyak nanya lagi lu ah. Siapa nih, Ren? Si Roy itu tadi mesen, malah dia pergi dia rokok. Nah, gue minum ah. Aduh, gue kemana? Ren, gue pulang dulu ya. Ambil HP, tinggalin HP gua. Ya. Ntar jamu gua taruh sini aja ya. Iya. Yaudah, gua pulang dulu. Jomblo. Yang jamu, kalau udah dingin rasanya nggak enak. Lah, teh gua mana, Ren? Jono tadi minum. Oh, bikin aja, Ren. Ren, ini jamu siapa, Ren? Jono itu orangnya pulang ambil HP. Jamu apa? Jamu pegelinu. Teh gua diminum. Sekarang jamunya gua habisin aja. Ren, udah gua balik dulu ya, Ren. Gimana sih, Ren? Tadi katanya mesen teh lagi. Nggak jadi dah, gua ngantuk pisan ini, Ren. Itu teh siapa yang bayar tadi? Dia yang minum, kenapa gua yang harus bayar? Minta aja sama dia. Allah, dasar tukang bakul. Ren, jamu gua mana, Ren? Si Jono nanyain jamunya lagi. Ah, gua pura-pura nggak tahu aja dah. Tadi gua taruh situ. Taruh di mana sih? Orang ada gelas kosong doang tuh. Nah, emang itu gelasnya, John. Jangan-jangan di pinjam si Roy. Buset, tuh bocah. Minum-minum bahaya. Kesel kali, John. Akhirnya tadi lu pinum. Duh, alamat kagak jadi nih gua. Kalau dia mah cuma airnya doang gua pinum, Red. Tapi jamu gua nih kalau dia pinum mah buset bisa bahaya, Red. Tidak ah, si Roy ya. Bahaya apa, John? Lu mau bocah belum cukup umur lu, jangan pakai nanya bahaya apa. Red, gua pulang, Red ah. Si Jono ngomong sembarangan, Red. Tuaannya gua daripada dia. Gue pada kebah. Apa pada gue jadi begini ya? Dikit-dikit bangun, dikit-dikit bangun. Aduh, kagak boleh kesenggol. Kan ini barang kemana nempati ini ya? Lubang gue nggak punya. Apa efek jamu tadi kali ya? Pan tadi gue habis minum jamu pegelinu ya di warung si Redi punya si Jono. Bukannya gue jadi begini, jadi barang gue yang bangun terus ya. Ini mesti ke warung si Redi ini mah. Gue mau tanya tadi gue minum jamu apaan ya? Gimana ini ya? Apa Bang Ray? Nyerinting Ray. Si Jono minta seduhin jamu apa sih yang tadi gue minum? Kata si Jono mah jamu pegelinu Bang Roy. Ah, jamu pegelinu gimana sih, Ren? Punya gue ini nggak boleh senggol dikit pisan, Ren. Bangun bu. Apaan Bang Roy? Bangun. Kalau gue punya bini, Ren, pelampiasannya ada. Gue makan duda, Ren. Yaudah lah, saya lihat bungkusannya. Mana ya tadi ya? Ini dia nih. Bang Roy, ini bukan jamu pegelinu. Jamu apaan sih, Ren? Ini mah racikan obat kuat, Bang Roy. Makanya barang Bang Roy bangun terus. Ini terus gua bagaimana, Ren? Ya Bang Roy, jamu orang main pinum baik. Ya udah rasain sendiri. Ren, tega banget lu sama gua. Gua pulang dah. Action. Jadi kayak gitu ya.